Om Swastiastu. Dwarapala. Kacarita Dwarapala punika wénten ring sajeroning lontar Kala Tatwa. Lontar Kala Tatwa wantah soroh lontar tatwa sané madaging ajah-ajahan indik Sang Hyang Pancakala miwah kaparekang manados Dwarapala. Kacarita ring ajeng korin purané wénten pangadeg Dwarapala makakadi Sang Hyang Adikala muang Mahatama. Ida punika pamit pura madué omongan suci, kasucian miwah katreptian genah suci punika. Inggih, asapunika Ratu sinopsis ring Dwarapala Banjar Dinas Giri Sari. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Pinten gati gudang laras sida. Sang Hyang Kurnian Ala kadigerak pemerasak dusuping randu prajamnan. Ariwut kebetun dini kapara tinggi tala kabah teja bayu akasa lintang terang kadawang surya. Saksana mijil Sang Hyang Kawiswana Merti. Tansah amwal unang. Tatwa carita. Dwarapala Hyang Pepas. Mangkin kacaritayang irika ring arep koyang pura. Wénten wayuwakti arca kiwa lebang. Ika linggih sira. Sang Adikala muang Mahakala. Adikala, Adikala. Enak mangkin peparang lawan. Oh, sanjata gada pemang Trisula. Iya, anu manusia. Tuan rahayu ngranjing tikam tengahan pura unang. Wacana kalawan Sang Adikala muang Mahakala. Adi Makala. Mangkadi Makala. Mangkin kita. Oh, seneng ajaga-jaga, ajaga-jaga. Maring kiwa tengen. Kori Agung, iya, nana, pamedek, dan rayu, ngranjing nekang pura. Unang, unang. Ira kacida kalawan Adikala muang Mahakala. Ayah, né mangkin kacaritayang titiang irika ring pura. Ri tedakala patirtan rauh dadi serati banten muang jero mangku. Iya dipraya. Melikang wantu banten untuk marajing di kang pura perbarat. Para serati banten juga dipraya ngaturang laba teganah cening-cening kemo jani setondan iraga jagi lakar. Ngaturang piodalan dini. Jalan dini. Masedekah somya, somya mana? Tuang butuh pala niki. Dua pala. Pang sing iya berbeda dini. Nini besi kanika. Oh, tawang ada mijil sira. Waduh, bersama pemedek lanang wadon kecil. Jiwa lang panang mati. misi macecit. Sira wong wadon pencera. Berdaya ipun dadi titik pakekeding jabaning pura. Mata api pun deda. Mai, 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 oh, ceprat, ceprat, nak mulak ditu. Iya ni raga lakar ka pura sembahyang satonden raga ngatur sembah. Ceprat, cepret, malu dini tu. Pang tawangan nyama iraga ngatur sembah dini. Kéto dia tu dini cepret, dini luung dini. Dini, dini, cepret, cepret, tu. Asupang di media sosial, nanak mula kéto para ibu-ibu. Eh, beli jam kerja, jalan-jalan. Ngranjing ka jeroan. Wah, sama kajadak kalawan sira. Wong para bala, apan tan suci ning nirmala pada. Masuk ingkang ora. Ora mangkana dadi sami sira. Katedunang, katedunang pun sira. Waduh, pamedek para sama pun sira. Aduh. Kéké dadi dadi jabanin gedé jaban pura lakar matur sembah pangubakti. Dadi ketedunan, ketedunan, nini, nini, tetep konyang ajak ketedunan. Dija ya salah itu. Nah, paling becik jani jalan jero mangku jani lakar tunasin apa ya beranang masuk kal sembahyang ka pura dadi ketedunan ditu baru di jaban pura. Sini ratu, ratu jero mangku, mriki, mriki medal, cuma medal. Puniki pamedek duwé, ri sejak ida ring jaban pura dadi ketedunan. Nah, kiri do cening, cening. Néné tirtan Ida Batara angan ngerti sing malu cening. Wong ya lesu olih ketedunan. Nah, né ben sik, cening né ben sik. Gedé Sang Tirta, ya, titiang kita, wong ya lesu olih ketedunan kasih saudara. Nah, di subo ya déwa. Sing jalan jani negak. Dini, dini malu di jaba pura ngaturang sembah wong bakti ring Ida Batara. Wong nggih karatu pepulun Ratu Batara. Iki asi sembah waktu baktin sira damuk bakat. Sang sira pada keselamatan kasisuan. Pamangkana barwadu para samara. Oh, pamangkana mangkekang duar bala adi kala makala pada. Oh. Tuh, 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 pakai tuh, tuh. Siapa tidak kok para bawa jalan-jalan pang suara malam. Iya, nana wong. Tuan kayu kala jekak. Wenang, wenang, kopi pasta kala wajah suara kala. Semua kata sama kata ikak putar tuan tuan jali-jali renganan-renganan warah poncir mami. Kéwala ayu kekuatan pertama. Ning suci nirmala, iyan kita ngranjing lekang jaradan pura pada ngaturang sembah wong bakti. Wong pana wara-wara sira tuang suara kala. Wati kala wong maha kala. Wani marentane kang candi bentar. Inggih wadah asapunika saiwati carita Sang Dwarapala saking Banjar Dinas Girisan. Apinudah utang ada parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Amawastu, seka ogoh-ogoh sané mikoliang nomor undi 7, wanang 7 menit sampun katureksin. Antuk punika, mantuka ring seka ogoh. nawang lintang. Surya Chandra. Caritané. Rahina Angkara Wagé Wuku Tungulan. Utawi ketah kabaos rahina Penampahan Galungan. Ring rahina puniki, maka painget turunnyané Sang Kala Tiga Wisésa. Sané kasengguh Sang Buta Amal. Sané pacang ngoda kawéntenan manusa para jalaran. Sakadi munggah ring lontar Pundarika. Rahina Penampahan Galungan. Pinaka rahina tedunnyané Sang Buta Amal. Sané pacang ngoda i manusa saha ngranjing ring angga sarira. Pinaka miasa utawi simbol ngasorang sifat tamas. Umat Hindu Bali ring rahina Penampahan nglaksanayang nampah suksmannyané ngasorang sifat tamas utawi mayus ring angga sarira utawi kuat. Ring soang-soang paumahan margiang upacara buta yadnya marupa segehan agung. Ring natar umah lan pamedal parangan. Tetudonnyané nomia I Buta Kala. Mangda sirna lan ngoda kahuripan para jana. Samangkana punang tatwa carita Sang Kala Buta Amangkurat. Om Santi, Santi, Santi. Inggihan seka ogoh-ogoh sané mikolihang nomor undi 8.